Ok, nyob zoo na, hnub no yog hnub tim 6 lub 7 hli xyoo 2023. Kuv yog Koob los yog Lis Koob xeem Muas. Nyob rau ntawm kuv ib sab no yog kuv txiv Nyiaj Lauj Muas los yog lub npe laus hu ua Phem Tswv Yeej Muas. Yog li ntawd ntu thib ib ntawm uas kuv coj peb los ntsib rau kuv txiv Nyiaj Lauj Muas no wb piav txog kev plam tes nplua taw los yog txiv xaiv yom, ces wb kuj muab sib tham thiab piav cov zaj khiab phiaj los xaus lawm, los tag li uas ntu thib ib, ces txuas ntxiv no ntu thib ob no ces kuv yuav rov qab nug kuv txiv los yog kuv txiv rov qab piav txog cov cwj qhua thiab piav cov cwj qhua uas yus cwj ib tug zuj zus li txiv yawm Thaj Xyoob, muam phauj Vaum, txiv Cuas Vaum, txiv dab laug Vaum, txiv npawg Vaum tej no tag no ces kuv ho yuav nug kuv txiv ntxiv hais tias yog yus ho sawv cev yawm Thaj Xyoob ne, yus nab thib yog dab tsi, txiv dab laug ne, muam phauj ne, Cuas ne, yog li cas no ces kuv yuav nrog kuv txiv sib tham ntxiv txog rau cov no na. Zaum no hnub no yog lub 7 hli ntuj xyoo 2023, hnub tim 6 tuaj sij hawm 6 ntuj, kuv hnub nyoog yog 64 xyoos yuav tau 65 na, ces uas kuv xav kom nej cov me tub me nyuam los muab kawm tej peb Hmoob lwm kev cai kev plam tes nplua taw ib sab kis thaum hais tias muaj ib tug twg tau ncaim lub ntiaj teb mus lawm, es peb Hmoob tseem coj dab coj qhua, tus paub tab tus tsim txiaj los yuav yuav koob yuav hmoov no ces kuv twb muab ntu thib ib li uas cov khiab phiaj piav ua ntej ib zaug los tso tseg lawm. Txuas ntxiv hmo no, no ces kuv rov qab los muab piav cov cwj qhua rau koj ua tub ib ntus zuj zus mus, kom nej cov me tub me nyuam peb ua neej nyob ua txiv ua tub ua kwv ua tij los yog luag hais tias paub hnub nyob xwb. Zoo li peb cov laus no lawm hnub nyoog tsis tos lawm, lig zuj zus lawm, yog thaum yuav yuav, yuav rau thaum ncauj tseem khov, hais lus tseem yog lus no ces muab npaj kaw tseg cia. Yog thaum uas hais tias xav tau mam nug rau thaum uas luag tej laus hais tias ib yam sau yam hauv lawm es hais lus tsis puv pas lawm ces txawm xav qhia los qhia tsis tau, ho txawm qhia tau los qog tsis tau lo lus, tsis meej lawm. Ces muab npaj kaw tseg cia rau nej cov me tub me nyuam, tus uas niam no tsis khaws los tsis txawj hais, tus niam los kom tau mloog li luag tej laus hais tias nplooj yoog kav noob yoog tsav, noob dev raws npua thiab raws npua, noob dev tub nkeeg thiab tub nkeeg no ces peb cov no ib txwm tej laus thaud tej niam tej txiv los lawv yeej yog cov yeej xyaum los mus peb, kuv txiv xya kuv kiag yeej yog ib tug los coj kev dab kev qhua kev dab niam dab txiv los mus kev plam tes nplua taw kab tshoob kev kos, yeej yog ib tug coj tiam sis ncaim lub ntiaj teb thaum kuv tseem me me kuv twb cim tsis tau ntsej muag tseg, tiam sis yeej tseem paub txog hais tias kuv txiv yog ib tug peb tsev Hmoob Muas yog tus los sawv cev coj tag nrho kev tshoob kev kos, kev plam tes nplua taw, li kev dab kev qhua li thaum rua qhov muag pom ntuj los pom kwv tij tseem caum mus ua dab qhua los yog kev plam tes nplua taw luag tseem thov, yeej tseem tau nqaij noj tiam sis thaum ntawd tseem yau yau, paub tsis tau lub paus lub ntsis xwb. Tiam sis tom qab no thaum peb cov ua tub ua kiv no loj tiav txiv tuaj, cov kwv cov tij muaj cov tau cov tseem paub peb mam li os xyaum. Yog no laus los txog txij no lawm thiaj muab piav tseg rau nej cov me tub me nyuam kom tau ua puav pheej tseg li luag tej laus hais tias pab twg yog pab ntawd, tus twg yuav thaum mus kawm yog kawm los txog lub vaj lub tsev rov qab los xyaum peb Hmoob li kev cai no ces muab piav tseg rau nej cov me tub me nyuam. Kuv xav kom nej tus rov qab los txog hauv tsev lawm muaj poj niam me nyuam muaj tub muaj ki lawm luag tias niam tshuav niam neej niam tsav txiv tshuav txiv kwv txiv tij, yog twg rov qab los xyaum peb Hmoob li kev cai kev plam tes nplua taw kev tshoob kev kos kev dab kev qhua ib puas tsav kaum yam dai yus rau yus ib tug txiv neej no ntawm yus lub hauv pliaj. Yog thaum txog luag es luag tuaj thov yus xwb no ces yus khoom mus pab tau, tsis khoom los luag tsis tu siab los yus ua zoo qhau luag tsis tau. Ho yog yus tus txheeb tus ze tiag tiag lawm luag tias tawv nkawj yog nkawj tas zam tsis dhau lawm thaum ntawd mus thov tus twg los luag yuav tsis nrog yus mus, yuav yog yus tus kheej yuav tau sawv cev. No ces thiaj tias kom nej muab xyaum na. Ces txuas ntxiv no ces kuv yuav piav txog li ntawm tus txiv xaiv mus tias txiv xaiv no mas tus khiab phiaj tag los so, ces tig hlo hais tias yog tus cwj qhua lawm no ces thaum uas so zoj hauv ib nyuag lwm cawv ntsis no ces yaum sawv daws hauv ib nyuag lwm cawv tas ces yus sawv tsees tsaws kiag khob cev rau tus cuab tsav. Ces yus yeej tias txog siav tuaj los khob ib thaj xyoob no ces tsev kiag khob cawv rau yuav tsav tag nrho yus ob tug txiv xaiv sawv tsees pib kiag lub suab no ces yus yuav tsum txuj ib kiag tias ceeb txog siav tuaj koj txiv yawm thaj xyoob laug peg suab swm. Nws laus qab hlua twm li luas ntxwj nyoog qab ntxooj zeb ceg, hauv hlua luag li luas rau ntxwj nyoog qab mus rooj vag zeb. Ntxwj nyoog rub txoj twg ces txoj twg nruj, tso txoj twg ces txoj twg taug. Ntxwj nyoog rub tau nws laus tus ceeb ntsuj ces nws laus li ceeb nrog qaug. Nws laus qab hlua twm li luas ntxwj nyoog qab ntxooj zeb cag, hauv hlua luag li luas rau ntxwj nyoog qab mus rooj vag. Ntxwj nyoog tso txoj twg txoj twg taug, rub txoj twg ces txoj twg nruj, rub tau nws laus tus ceeb duaj ces nws laus ceeb nrog pluj. Nws laus pluj ceeb qaug li yees los coog hnub saub los nkooj los coog hmo. Koj txiv yawm thaj xyoob laug tsev txoog npoj xyom cuab lub zej los txawm tsis deb lub zos los txawm tsis dav, tsis pom qab khaib. Thiaj mus khaib nuj coob kom nuj coob coj xov sis nraim rau koj txiv yawm thaj xyoob, khaib nuj kwm kom nuj kwm coj xov sis nraim rau koj yawm thaj swm. Niam Nkauj Kab laug sab tooj sab laug xov sis zus tuaj saum zeb, ces nuj coob ntws coj koj kwv koj tij hlub moo plaub moo tuag nce tsis los koj yawm thaj xyoob lawm txoj kev deb. Niam Nkauj Kab laug sab tooj sab laug xov zus tuaj saum cav, ces nuj kwm coj koj kwv koj tij hlub moo plaub moo tuag nce tsis los rau koj txiv yawm thaj xyoob lawm txoj kev dav. Koj txiv yawm thaj xyoob, nuj coob tuaj txog li ntuav nuj coob tiam tsev txoog npoj xyom cuab, ntim txuj ntim li cas ntim txi ntim li i, tsev txoog npoj xyom cuab tias koj nkawm nuj coob koj ntim txuj ces koj nkaum hlo niaj ua tus tim ntsuag vooj. Xyov cas koj tej ntso siab ces nuj coob tuaj ces nuj coob ya tshuav ntuj li voos tuaj ces pem ntuj mos nkawj nroo li ob, pem teb ces mos daiv nroo li niab. Ces nuj kwm tuaj txog li ntuav nuj kwm hais tias tsev txoog npoj xyom cuab ntim txuj ntim li cas ntim txi ntim li i. Tsev txoog npoj xyom cuab tias koj nkawm nuj kwm koj ntim txuj ces koj nkaum hlo niaj ua tus tim ntsuag vooj txhos ncua tej nco hauv. Ces nuj kwm ya tshuav ntuj si voos tuaj ces pem ntuj ces mos nkawj nroo li niab, pem teb mos daiv nroo li aub. Nuj coob thiab nuj kwm nkawd tuaj txog tim toj, koj txiv yawm thaj xyoob koj tus dev txaij dev kuav tom nraug ua npoj. Koj txiv yawm thaj xyoob li nrug rooj saib nrug ntsa xyuas, koj li hu tias lawv yuav lawv, nej sim saib seb leej twg tuaj txog tim toj. Cas tuaj kub si zuag tuaj kaum si zoj tsis xws li leej tub mus fij kev neej kev tsav, cas zoo xws li yog leej tub mus fij moo ploj. Cas nuj kwm nkawd tuaj txog tim tsuag, koj tus dev txaij dev kuav tom nraug ua ntshua. Koj yawm thaj xyoob li nrug rooj los saib nrug ntsa los nrog xyuas, koj li hu tias lawv yuav lawv, nej saib seb leej twg tuaj txog tim tsuag. Tuaj kub tsis zoj tuaj kaum si zuag tsis xws li leej tub mus fij kev neej kev tsav, xws li yog leej tub mus fij moo tuag. Koj li hu tias lawv yuav lawv, nej sim saib seb tuaj txog yog laum li yog leej twg taw vaj ces yog leej twg caj, nce li hlo leej twg qab taw tsev nqeeb ces yog leej twg txheeb. Cas nuj coob thiab nuj kwm nkawd tuaj leej twg taw vaj los tsis laum taw tsev los tsis nce. Koj txiv yawm thaj xyoob koj ua neej nroo li lawm xwm xub ntab, nkawd laum li zog koj qab mus taw mus plaj xab. Cas nuj coob thiab nuj kwm nkawd tuaj txog li ntua leej twg taw vaj los tsis nce, leej twg taw tsev los tsis laum. Koj yawm thaj xyoob koj ua neej nroo li lawm xwm xub me nkawd laum zog koj qab taw tsev. Koj yawm thaj xyoob koj tsis nrug rooj los nkawd laum li zog koj qab taw mus tsev nqeeb, ces yog lawm koj txheeb. Nkawd laum li zog koj qab taw tsev ces yog lawm koj ces koj yawm thaj xyoob. Cas koj yawm thaj xyoob koj tsis nrug rooj los xws li yuav nrug rooj. Koj nrug rooj los nuj coob thiab nuj kwm nkawd yuav los lawm koj tsev, koj tsis nrug ntsa los xws li yuav nrug ntsa. Koj nrug ntsa los nuj coob thiab nuj kwm nkawd yuav los koj vag. Cas koj yawm thaj xyoob koj nrug koj tus lav rooj plam si plaws, cas nuj coob lawv koj qab los lawm tej sib ntsaws. Koj nrug koj tus lav rooj plam si plhuav, nuj kwm lawv koj qab los lawm tej sib ntshua, koj yawm thaj xyoob. Cas koj li rub roob zog rau nuj coob nyob, koj li rab kab paj txeg lawm yeeb ncuab rau nuj coob xob. Koj li rub tog rau nuj kwm zaum, koj li rab tag kab paj txeg lawm yeeb ncuab rau nuj kwm haus. Koj yawm thaj xyoob koj li tsa ncauj qub tsa lus hais tias nej nkawm nuj coob thiab nuj kwm nej tuaj nram chaw tuaj, kuv kwv kuv tij puas nyob txhij, kuv neej kuv tsav puas nyob txhua. Nuj coob li hais tias koj txiv yawm thaj xyoob, wb tuaj nram chaw tuaj ces koj kwv koj tij los nyob txhij, koj neeg koj tsav los nyob txhua, wb tuaj txog toj laug tais toj, tuaj txog tej yam kab, muaj lig cua kaw siab tsis zoo nplawm sib ntws koj kwv koj tij lub moo tuag lawv wb qab. Neej kwv li tias koj yawm thaj xyoob, wb tuaj nram chaw tuaj ces koj kwv koj tij los nyob txhij, koj neeg koj tsav los nyob txhua. Wb tuaj txog tej yam phws, muaj lig cua kaw siab tsis zoo nplawm sib ntws koj kwv koj tij lub moo ploj moo tuag lawv wb lw koj yawm thaj xyoob. Ces koj yawm thaj xyoob, cas niam xav tsis zoj yog niam kwv niam tij tuag mob niam tej ntshua siab niam li sab laj li zus los tua qhiab. Koj yawm thaj xyoob, txiv xav tsis zoj yog txiv kwv txiv tij tuag mob txiv tej ntshua plawv, txiv li sab laj li zus tso dej los txo cawv. Koj txiv yawm thaj xyoob, koj li ua tau kab paj los raug ntxuag, koj li muab dau li zog tuaj tom tag. Es koj tsis paub nuj coob noj los nuj coob tsis zoo noj. Koj paub lawm nuj coob noj niaj peb diav, koj xav zoj yog koj kwv koj tij tuag koj yuav ncia sim dhawv koj tus dab ncia. Koj ua tau kab paj los raug ntxuag, koj dau li zog rau tom tag, koj tsis paub nuj kwm haus los nuj kwm tsis zoo haus. Koj paub nuj kwm haus niaj peb diav kua, koj xav li zoj yog koj kwv koj tij tuag koj ncia sim dhawv koj tus dab quag. Ces nuj coob noj tag nrho nuj coob yuav rov qab, nuj coob li txaum lub yim ncab. Nuj kwm noj tag nrho nuj kwm yuav rov hlib tse, nuj kwm li txaum lub yim ntes. Nuj coob li tias koj txiv yawm thaj xyoob, koj nyob koj txhob quaj, koj ntug tag kis ntxov koj mam li tuaj. Nuj kwm tias koj yawm thaj xyoob, koj nyob es koj tsis txhob nyiam, es kaj ntug tag kis ntxov koj mam li khiav. Ces nuj coob thiab nuj kwm nkawd los txog nraum toj, nkawd li tsa ntsaib saib tsa muag nuam pom koj txiv yawm thaj xyoob koj tuaj, ces koj 99 leeg mus caij nees 78 leeg mus kwv ntawv, kev sai kev sib yim xwm hauv nom. Cas yawm thaj xyoob, cas nuj coob thiab nuj kwm nkawd los txog nraum tsuag, nkawd tsa ntsaib saib tsa muag nuam pom koj yawm thaj xyoob koj tuaj ces 99 leeg mus taws 78 leeg mus caij nees, kev sai kev sib yim xwm hauv qhua. Koj yawm thaj xyoob koj tuaj ces koj cab koj yog neeg quab niaj xib li nqiab, yuav ua rau tsoom zeej qab los lub caij mus noog siab. Koj tuaj koj cab koj yog neeg quab lawm niaj xib li nqhawv, yuav ua rau kev tsoom zeej qab los lub caij mus noog plawv koj yawm thaj xyoob. Koj yawm thaj xyoob koj tuaj ces koj cab koj yog meeg niaj peb ntxeem kub, koj tuaj txog li ntua yog koj kwv koj tij tuag, koj li tuaj txo dej txo cawv luaj zeb dub. Koj tuaj ces koj cab koj yog meeg niaj peb ntxeem kaus, koj tuaj txog li ntua yog koj kwv koj tij tuag, koj li tuaj txo dej txo cawv luaj lub zeb daus koj yawm thaj xyoob. Cas koj tuaj txog nraum toj koj tsis hnov qas tsis ua suab sab, koj tsuas hnov koj kwv koj tij lub nruas luaj phauj sim tsw nrov sib qog qhoob, koj tus txiaj ntswm kua muag sib qis poob. Koj tuaj txog nraum tsuag koj tsis hnov dab tsi ua suab sab, koj tsuas hnov koj kwv koj tij lub nruas luaj phauj sim tsw nrov niaj sib qis qog, koj tus txiaj ntswm kua muag niaj sib qis nrog koj yawm thaj xyoob. Koj li nce toj los ntsiag nroj nqis hav mus ntiag tsuag tes lauj sau kua ncauj luaj nas sau kua muag. Koj li yuav phuab phuab mus sam khab, koj li tsuab teg luaj ntxuag teg av, koj li khab khab mus sam phwm tsuab teg luaj ntxuag teg hws. Koj yawm thaj xyoob, koj tuaj txog tej yam kab koj pom niam Puj Saub, ib txhia mas tias niam Puj Saub no tus txhib ntawg lawm, ib txhia tias koj pom tsob xyoob puj txeeg no thiab ntag. Peb cov peb hais yeej yog ces koj tuaj txog tej yam kab koj pom tsob xyoob puj txeeg sawv nraim ntheev tej yam kab koj li tes lauj cuam nej rab tiag ib tiag niag ob tog tus coj tuaj phua tsis plhawv ua koj kwv koj tij tus cwj mus qhuab kab. No ho muaj ib txhia mas tias koj tuaj txog tej yam kab koj pom niam Puj Saub sawv nraim ntsis tej yam kab no. Puav leej yog hais txhib ntawg xwb os, tus yawm thaj xyoob thiaj hais na. Peb no peb tias koj tuaj txog tej yam kev koj pom tsob xyoob puj txeeg sawv nraim ntsis tej yam kev koj ib tes lauj cuam nej rab tiag peb plhu ncauj txiav tsis nrov niam ib tiag ob tog tus phua li plhawv ua niam ob deg coj tuaj ua niag tus cwj mus qhuab ke koj yawm thaj xyoob. Koj yawm thaj xyoob koj tuaj txog li ntua, txhia niaj txhia zaus koj tuaj txog li ntua nws laus qab qhov mus rooj tag, nws laus lub qhov rooj tag kawv looj los txum thooj txum looj los txum kawv, nws laus qhov rooj tag dav li rhawv. Txhia niaj txhia zaus koj tuaj txog li ntua nws laus qhov rooj tag ces kawv looj los txum thooj txum looj los txum ko, nws laus qhov rooj dav li fo. Koj yawm thaj xyoob yeej zaum no koj tuaj txog li ntua nws laus qhov rooj tag kawv looj los tsis txum thooj, txum looj los tsis txum kawv. Zaum no koj tuaj txog li ntua nws laus qhov rooj tag nqaim li tsawv. Koj yawm Thaj Xyoob zaum no koj tuaj txog ntua los lub qhov mus rooj tag cas kawg loob los tsis txwm thooj, loob tsis txwm ko. Nws los qhov rooj tag nqaim li nqo, tsis pom tus dab tsi. Koj yawm Thaj Xyoob pom nkawm laj lig tub cag txiv xaiv wb ntoj tag mus dau tuam ntoj dab mus tshwb qhua, ntoj tuam mus dau tag ntoj dab mus twb cag. Koj yawm Thaj Xyoob, nws ces qhov no yog ib qho chaw uas thaum hu tuaj txog ntua ces qhov no chaw lawv kuj tsis ces lus rov qab hais zog tias koj yawm Thaj Xyoob, tsev txoog npoj xyom cuab muaj zoo txiv nyuj los tso wb caij, muaj zoo txiv neej los tso wb rag, wb muab tsev txoog npoj xyom cuab txiv nyuj rag mus nto toj tsis dag nyuj kub, muab nees rag nto pem tsis dag nees rau. Es muaj nqe ces wb tso koj ntxus, muaj lus ces wb tso koj hais, koj yawm Thaj Xyoob ces so li no los. Mas yog nqe mus hu qhua tuaj txog ntua hauv tsev ces hais li no. Mas qhov ntawd mas tsuas yog hais tias txhua zaus tuaj txog mas nws tib tug tuaj xwb mas qhov ntawd hauv zaus tuaj txog no ces nws coob coob ces yuav ntes nthawv ntawd xwb ces yog yus tuaj ntes dab ntes qhua xwb no ces hais no tso tseg qhov no. Ces sau qhov no ces thib mas lam thib tab sis lawv yeej tsis tau txais. Zaj thib ob, rov qab hais rau yawm Thaj Xyoob dua thiab. Zaj thib ob mas hais tias keeb txog siav tuaj lam koj yawm Thaj Xyoob laug, ob xyoos nram ntej ub, nws laus tus xyoob ntoo yiag zoo ua nqaj, nws nqus tau nws lub vaj lub tsev muaj cuaj tsib kaum rau chav daj. Ob xyoos nram ntej ub, xyoob ntoo yiag zoo ua nqaj tsev, nws laus nqus nws laus lub vaj lub tsev muaj cuaj tsib kaum rau chav daj ntes. Koj yawm Thaj Xyoob ob xyoos nram ntej ub, nws laus ua tsev tsis txawm liaj da tus chaw nyob, nws laus tus tsiaj tus txhu los hlob. Ob xyoos nram ntej ub, nws laus ua tsev tsis txawm liaj da tus chaw tsaws, nws tus tsiaj tus txhu los hlob hlaws. Ob xyoos nram ntej ub, nws laus rauv taws los taws sam leej ua neej xws luag neej, rauv taws los taws sam tsuag ua lub neej nyob mus xws luag. Yawm Thaj Xyoob ob xyoos nram ntej ub, nws laus deev tau koj yawm Thaj Xyoob caij nees lis ntxwg tuaj txog toj lug taim toj roob nqeeb. Yog nws laus deev tau koj yawm Thaj Xyoob caij nees lis ntxwg tuaj nrog nws laus haus zoo lub mus cawv xeeb. Koj yawm Thaj Xyoob ob xyoos nram ntej ub, nws laus deev tau koj yawm Thaj Xyoob caij nees lis ntxwg tuaj txog toj lug taim toj zag ntxhab. Yog nws laus deev tau koj yawm Thaj Xyoob tuaj nrog nws laus haus zoo lub mus cawv hlav. Koj yawm Thaj Xyoob ob xyoos nram ntej ub, koj caij nees lis ntxwg tuaj laum li zog nws laus qab taw mus cev nqeeb. Nws laus luag li nyav los txais koj tus hluas nais eeb. Ob xyoos nram ntej ub, koj caij nees lis ntxwg tuaj laum li zog nws laus qab taw cev vuas. Nws laus yuav luag li nyav los txais koj nees hluas. Koj yawm Thaj Xyoob ob xyoos nram ntej ub, koj caij nees lis ntxwg tuaj txog li ntua tom taj. Nws laus nrog koj txuas nyog lo lus mab, koj tuaj txog tom txuas, nws laus nrog koj txuas nyog lo lus luag. Ob xyoos nram ntej ub, koj tuaj txog li ntua, nws laus muaj lub rooj pub lawm koj nyob, muaj kab paj txiag lwm yeeb ntsuab pub lawm koj xob. Lub taug muaj pub koj zaum, kab paj txiag lwm yeeb ntsuab muaj pub lawm koj haus. Ob xyoos nram ntej ub, koj tuaj txog li ntua, nws laus tom taj npuj nyog tswg. Saum tswg puas nyog ntaub, saum ntaub puas nyog ntawv, saum ntawv puas nyog tsuj, saum tsuj puas nyog npuag. Zeej puab los yawm tsheej tsheeb, ceeb mis los yawm tawv laj, kheej tsib ces yawm yij kuj, txais cuj ces yawm yij thaj, ces nws laus txhim nyog koj foob tav nyog koj lwm koj yawm Thaj Xyoob. Sab no yog sab zoo, sab phem ziag no kiag thaum tuam no ces lawv tias, yeeb vim xyoo no koj yawm Thaj Xyoob nws laus xyob ntoo los yiag tsis zoo ua nqaj tsev, nws laus lub vaj lub tsev nws nqus tsis muaj cuaj tsib kaum rau chav daj ntes. Yeeb vim xyoo no nws laus xyob ntoo los yiag tsis zoo ua nqaj, nws laus lub vaj lub tsev nws nqus tsis muaj cuaj tsib kaum rau chav daj. Koj yawm Thaj Xyoob laug, yeeb vim xyoo no nws laus ua tsev txawm liaj da tus chaw nyob, nws tus tsiaj tus txhu los tsis hlob. Yeeb vim xyoo no nws ua tsev, nws laus ua vaj ua tsev txawm liaj da tus chaw tsaws, nws tus tsiaj tus txhu los hlob tsis hlaws. Yeeb vim xyoo no nws laus rauv taws los taws tsis sam leej, ua neej tsis xws luag neej. Rauv taws los taws tsis sam tsuag, ua neej nyob tsis xws luag koj yawm Thaj Xyoob. Yeeb vim xyoo no nws laus deev koj yawm Thaj Xyoob caij nees lis ntxwg tuaj txog tim toj. Yog nws laus deev tau koj yawm Thaj Xyoob caij nees lis ntxwg tuaj xyuas nws laus lub mus xaus ploj. Yeeb vim xyoo no nws laus deev tau koj yawm Thaj Xyoob caij nees lis ntxwg tuaj txog tim tsuag. Yog koj caij nees lis ntxwg tuaj xyuas nws laus lub mus xaus tuag koj yawm Thaj Xyoob. Yeeb vim zaum no koj caij nees lis ntxwg tuaj laum li zog nws laus qab taw tsev nqeeb. Nws laus yuav tsis luag li nyav los txais lawm koj tus hluas nais eeb. Yeeb vim zaum no koj caij nees lis ntxwg tuaj laum li zog nws laus qab taw tsev vuas. Niag laus yuav tsis luag li nyav los txais koj nees hlua. Zaum no koj tuaj txog tom taj no yuav nrog koj tuam tsis tau lo lus mab no tsuas caij nees ntxwv los mus pauj dab koj yawm thaj xyoob. Koj tuaj txog tom txuas, niag laus zaum no koj tuam tsis tau lo lus luag. Niag laus tsuas caij nees ntxwv los mus pauj qhua koj yawm thaj xyoob. Zaum no koj tuaj txog li ntua ces niag laus lub rooj los tsis muaj pub lawm koj nyob, koj paj txiag lawm yeeb ncuab tsis muaj pub lawm koj xob. Zaum no koj tuaj txog li ntua niag laus lub tog tsis muaj pub koj zaum, koj paj txiag lawm yeeb ncuab yog tsis muaj pub lawm koj haus yawm thaj xyoob. Yeej vim zaum no koj tuaj txog li ntua niag laus tom taj npuj tsis nyog tswg, saum tswg pua tsis nyog ntaub, saum ntaub pua tsis nyog ntawv, saum ntawv pua tsis nyog tsuj, saum tsuj pua tsis nyog npua. Zeej puab tsis yawm tsheej, tsheeb ceeb mem tsis yawm tawv, laj kheej tswb tsis yawm yij kuj, caiv ntxum tsis yawm yij thaj. Niag laus yuav txhem tsis nyog koj foob, tav tsis nyog koj lwm yuav tu lawm koj siab yawm thaj xyoob. Los qhov no ces uas no ib yam yog uas hais los txog qhov no ces yog koj yuav xav kom lawv txheeb no ces tshuav ib nqe, tshuav ib nqe los ntej thiab, tab sis mas yog koj yuav xav kom lawv txheeb los cov uas yog cov txheeb cov ze lawm lauj no ces koj li no tag koj cia li hais tias koj yawm thaj xyoob, niag laus plub ceeb qaug li yeev los coog hnub saub los nqooj los coom hmo. Koj yawm thaj xyoob hlob ces yog koj yawm thaj xyoob hlob, nkawd laj lig tub cog tis xaiv wb rag nyuj qas ntxiag mus nto toj tsis dag nyuj kub, rag niag qas ntxiag mus nto pem tsis dag niag rau. Laj lig tub cog tis xaiv wb ces muab nqaij ces wb tso lawm koj ntxum, muaj lus tseem ceeb lus ces tso lawm koj